Rydyn ni'n defnyddio rhifau cymhlyg neu rhifau cymhleth bob tro dyn ni eisiau defnyddio ail isradd rhywbeth negatif. Nawr, os ydyn ni'n gychwyn yr ystyried beth i ystyr ail isradd -1, dyn ni'n chwilio am rhif, pan dyn ni'n sgwario'r rhif yn ôl, dyn ni'n cael -1 fel atab. Wel, does yna ddim rhif real yn bodoli sydd yn sgwario i reid atab -1, felly dydy ail isradd -1 chwaith ddim yn bodoli fel rhif real. Ond, dyn ni'n dal yn gallu drino mewn hafaliadau ag ati os ydyn ni'n diffinio i dot fel ail isradd -1. Yna, ail isradd unrhyw beth arall sydd yn negatif, enghraifft ail isradd -4, dyn ni'n gallu defnyddio'r i dots mae i sgwennu hwn wedyn, oherwydd mae ail isradd -4 yn gallu cael ei sgwennu fel ail isradd 4, lluos i ail isradd -1. Dyn ni'n gwybod, dyn ni'n diffinio ail isradd -1 fel i dots, ac yna gafod ail isradd 4 yn plus neu -2, wedyn mae ail isradd -4 yn plus 2 dot neu yn -2 dot. Nawr, yn gyffredinol, dyn ni'n sgwennu unrhyw rhif cymhlyg yn y ffurf set yn hafolu x adio i dot y. Felly mae hyn yn golygu rhyw rhif real x adio i dot, sef ail isradd -1, lluos i rhyw rhif real arall y. Felly, enghraifft, 4 adio 3 i dot yn un rhif cymhlyg. Nawr, unrhyw rhif cymhlyg dyn ni'n gallu i ystyried o ar ddiagram argand fel yma. Ar y diagram yma, mae gennym ni echelin x ac echelin y sydd yn mynd hefo'r x ag y fan hyn. Felly, y rhif cymhlyg 4 adio 3 i dot ar y diagram argand, so ni'n 4 uned a draws a 3 uned i fyny. Nawr, nid yn unig dyn ni'n gallu ystyried y rhifau cymhlyg yma ar y diagram argand fel os liciwn ni cyfesurin, 4,3, ond hefyd dyn ni'n gallu ystyried unrhyw rhif cymhlyg yn y ffurf trigonometreg. A hwn yw'r ffurf trigonometreg, mae gennym ni modulus o'r rhif cymhlyg z, a wedyn fan hyn mae gennym ni cos a sin o'r rhyw argument y Saesneg. Nawr, i egluro beth yw'r modulus a'r ag fan hyn, beth dyn ni eisiau ystyried ydy y llinell sydd rhwng y pwynt sydd gennym ni ddiddordeb yno a'r tarfbwynt. Nawr, y modulus y z, ydy hyd y linell o'r tarfbwynt i'r pwynt. A wedyn yr argument, ydy'r ongl yma fan hyn rhwng yr echelin bositif x, mesur yn gwrthglocwedd a'r linell. Ac yna, os dyn ni eisiau ffeindio modulus y z, mae hwnna'n dod o ystyried os liciwn ni theorem Pythagoras. Mae o'n ail isradd x di sgwario, adio y di sgwario, a mae'r argument y hun, yr ongl yma os liciwn ni, yn cael ei ystyried drwy ddefnyddio trigonometreg, a mae wastad yn gwrthro tan y rhannu fo x. Nawr, ganewch chi ystyried un neu ddau gwestiynau sydd wedi ymddangos yn y gorffennol ar y rhifau cymhlyg. Nawr, ni gychwyn yn Gaeaf 2006. Nawr, mae'n gofyn i ni fynegu y rhif cymhlyg ail isradd 3 adio i dot yn ffurf trigonometreg. Ac felly, mae eisiau ni ddarganfod y rhif positif lleiaf n fel fod ail isradd 3 adio i dot i'r pŵer n yn rhif real. Felly, os gawn ni gychwyn yn fan hyn, dydyn ni, Gaeaf 2006. Be sydd gennym ni ydy'r rhif cymhlyg yn cael ei reid yn y cwestiwn ail isradd 3 adio i dot. Nawr, hefo'r ffurf trigonometreg, symud y papur draw fan hyn, dyn ni gofod sgwennu fo'n y ffurf yma hynny ydy, dyn ni eisiau ffeindio'r modulus a dyn ni eisiau ffeindio'r arg. Nawr, ar gyfer y rhif yma, rhif cymhlyg yma, mae modulus y z yn mynd i fod yn ail isradd 3 wedi sgwario, adio, a cyfernod yr i dots fan hyn ydy 1, felly dwi'n adio 1 di sgwario. Nawr, ail isradd 3 di sgwario, jyst yn 3, 1 di sgwario yn 1, felly ail isradd 4 y fan hyn, ond gawon ni'n cyfeirio fan hyn at pellter o'r tarfbwynt i'r bwynt penodol, dyn ni wastad wrth ffeindio'r modulus yn cymryd yr ail isradd positif, felly mae modulus y z yn mynd i fod yn 2. Ar gyfer yr arg, dyn ni eisiau gwrthrio tan o y sydd yn 1, rhannu fo x sydd yn ail isradd 3. Nawr ar gyfrifiannell, neu dyn ni'n gallu cofio, mae hwn yn
un o'r rei safonol. Os ydyn ni eisiau defnyddio graddau, mae hwn yn 30 gradd. Os ydyn ni eisiau defnyddio radiannau, ydyn ni'n gallu sgwennu efo fel pi, sef 180 rhan efo 6. Felly, yn y ffurf trigonometreg, dilyn, beth sydd wedi cael ei sgwennu yn fan hyn. Dyn ni wan defnyddio modulus y z, sydd yn 2, a wedyn cos yr ongl, pi dros 6, a dio i dot lluosi sain yr ongl, pi dros 6. A ni adael o fel yna, oherwydd hwnna ydy'r ffurf trigonometreg. Na wedyn, ar ôl i ni darganfod y ffurf trigonometreg, mae eisiau ni ffeindio'r rhif cyfan positif lleiaf, n, fel fod ail isradd 3 adio i dot i'r pŵer n yn real. Nawr, i fod yn real, os ydyn ni sgwennu fo yn defnyddio x adio i dot y, mae haid i'r pwynt fod ar y echelin x yn hyn. Felly mae haid i'r argument yn ei fod yn 0, neu haid iddo fod yn 180, mwyn gorwedd ar y echelin x. Ar hyn o bryd, mae'r ail isradd 3 adio i dot efo ag 30 gradd, felly yn amlwg dydy hwn ddim yn rhif real. Nawr, i ddarganfod pryd mae pŵer o z yn mynd i fod yn real, dyn ni'n gallu defnyddio un rheol fach handi gofio. Lle mae ag o 2 rhif cymhlyg wedi cael ei liosi fy gilydd yn hafal i swm y 2 ag ar wahân. Felly, o wybod fod ag y rhif yma, z, yn pi dros 6, mae'n dilyn sy'n defnyddio'r z o'r cwestiwn. Dyn ni'n ffeindio swm y 2 ag ar wahân. Felly, os ydyn ni'n ystyried pŵer 2, dyn ni'n gweld fod ag ail isradd 3 adio i dot di sgwario. Mae'n dod yn 2 pi dros 6, neu pi dros 3 os licio ni. Nawr, fel ni'n dweud gynt, beth dyn ni eisiau chwilio amdan ydy ag sydd yn 0, neu sydd yn 180 gradd, neu jyst yn pi. Ond dyn ni'n gweld o fan hyn, fod ag o z di sgwario yn dod yn 2 pi dros 6. Mae'n dilyn wedyn fod ag o z di cwbio yn 3 pi dros 6, i pŵer 4, 4 pi dros 6, pŵer 5, 5 pi dros 6, ac felly pŵer 6, mae'n dod yn 6 pi dros 6, sydd jyst yn pi, neu, gan gofio fod pi radian yn 180 gradd, mae'r rhif yn diorwedd ar y ochr chwith yn fan hyn yn rhywle. Felly ar y echelin x yn y diagram argan, felly mae'n mynd i fod yn real. Dydy cyfernod yr i dot, mae'n mynd i fod yn 0, felly mae rhaid i fod yn rhif real. Os ydyn ni'n cario ymlaen yn fan hyn, dyn ni'n gweld, dyn ni'n gallu deud, os ydyn ni'n ystyried yr rhif cymhlyg i'r pŵer 6, dyn ni'n cael 6 pi dros 6. Ond mae hwn, mae 6 yn canslo, dyn ni'n mynd i gael pi, ac felly dyn ni'n gallu deud fod cyfernod yr i dot yn y ffurf trigonometreg yn 0, ac yn y casgliad mae ail isradd 3 a dy i dot i pŵer n yn real os yw n yn 6. Felly, i grynhoi, mae ail isradd 3 a dy i dot i pŵer n yn real os yw'r arg ar gyfer hwn yn pi, neu lluosrif o pi,
Felly fan hyn, dyn ni'n gwybod fod o'n mynd yn real os yw n yn 6, oherwydd mae ag yn pi. So hefyd yn real, os oes ni'n cael n yn 12, so ni wedyn yn cael 2 pi. So unrhyw luosrif o 6, mae'r rhif cymhlyg i'r pŵer n yn mynd i fod yn real. Felly, gafodd y cwestiwn yn gofyn am y rhif cyfan positif lleiaf sy'n gweithio, n yn 6 yw'r rhif positif lleiaf, fel bod ail israd 3 adio i dot i pŵer n yn real. Gan i gael edrych ar y cwestiwn nesaf yn awr. Cwestiwn 4 o Gaeaf 2006 eto. Mae gennym ni rhif cymhlyg Z a'i gyfiau Z bar. Mae o'n bodloni'r hafaliad 2Z adio Z bar yn hafalu 11 adio 7 i dot dros 1 adio i dot. Mae eisiau ni ddarganfod Z yn y ffurf x adio i dot y. Felly, gan i gael ystyried beth dyn ni'n gofyn wneud efo'n hyn. Mae gennym ni hafaliad 2Z adio Z bar yn hafalu 11 adio 7 i dot dros 1 adio i dot. Nawr, yn y ffurf Cartesian, mae Z yn hafalu x adio i dot y. Mae'r cyfiau, sef y Z bar, conjugate yn Saesneg, yn cael ei ddiffinio fel x tynnu i dot y. Felly, os ni'n amnewid i fewn yn y hafaliad yma wan o'r ddau beth yma i fewn i'r ochr chwith fan hyn, ac i'r ochr dde, wel na, sy'n mynd i amnewid i'r ochr dde, dyn ni'n gofod 2 x adio i dot y, adio x tynnu i dot y yn hafalu 11 a 7 i dot dros 1 adio i dot. Ehangu'r cronfach 2x a 2 i dot y ac x tynnu i dot y yn hafalu'r ffracsiwn unwaith eto. Ynas gawn ni defnyddio techneg tebyg iawn i rhesymolu'r enwadur, rationalise the denominator, ond fan hyn i gael gwarad o'r unrhyw beth cymhlyg, unrhyw beth i wneud efo i dot o'r gwylod. Mae hynna'n golygu bod ni'n lluosi y ffracsiwn yma top a gwylod efo 1 tynnu i dot, sef cyfiau y gwylod. Ar ochr chwith fan hyn, o'n i gasglu terma chydig, mae gen i 3x fan hyn, a 2 i dot y tynnu i dot y yn jyst yn 1 i dot y. Wedyn, lluosi allan, top y gwylod ar ochr dde. Fe gen ni 11, wedyn tynnu 11 i dot, adio 7 i dot, a wedyn tynnu 7 i dot di sgwario. Ar y gwylod, mae gen i fi 1, tynnu i dot, adio i dot, tynnu i dot di sgwario. Nawr, ffaith pwysig gofio fan hyn rwan, gawn ni diffinio i dot fel ail isradd -1. Mae i dot di sgwario felly yn gorfod bod yn -1. Felly, yna ni ddefnyddio hynna fan hyn rwan. Mae hynna'n golygu felly fod 3x ac i dot y yn fod yn hafalu 11. Wel, yn y canol fan hyn, -11 i dot adio 7 i dot, yn mynd i fod yn -4 i dot. Ond ni'n gafod i dot di sgwario -1, beth sy'n mynd i'n gywir ydi -7 lluosi -1, sydd yn +7. Ar y gwylod, mae'r i dots yn cansel yn y canol, felly beth sy'n mynd i 1 tynnu ffwrdd, mae i dot di sgwario yn -1. So 1 adio 1 sy'n mynd i 2 yn y llinell nesaf fydd yn ei hefo'n fan yna. Felly 3x ac i dot y mynd yn hafalu 18 tynnu 4 i dot dros 2. Ond i rannu y ddau derm yma wan hefo 2 neu haneri nhw. Fel bod gennym ni 9 tynnu 2 i dot. Nawr, pan dwi'n cyrraedd y darn yma o'r hafaliad, gywir, yna un hafaliad sydd gennym fi, mae yna 2 beth yn cymryd lle. Mae gennym fi hafaliad real a mae gennym fi hafaliad dychmygol. Nawr, y darn real ydy cymharu pethau sydd ddim yn defnyddio'r i dot. Felly, ar ochr chwith, mae gennym fi 3x, ar ochr dde, mae gennym fi 9. Felly, os da ni ystyried yr rhan real, mae rhaid fod 3x yn hafalu 9, ac felly mae x yn gorfod bod yn hafalu 3 fan hyn. Ond wedyn, mae gennym fi hefyd rhan ddychmygol. Felly, rhan ddychmygol ydy beth sy'n cael ei luosi efo i dot. Felly, ar ochr chwith, mae gennym fi y, ar ochr dde, mae gennym fi -2. Felly, yr rhan ddychmygol
Mae gen i fi yn hafel i -2. Ac yna, gan gofio bod y cwestiwn i gofyn i fi sgwennu y rhif cymhlyg yn y ffurf z yn hafel i x adio i dot y, dwi'n gallu gwneud hynna rwan. Mae x yn hafel i 3, a mae yn mynd yn hafel i -2. Felly, yr ateb ar gyfer y cwestiwn yma, mae z yn hafel i 3 tynnu 2 i dot. I orffan, o'n i ystyried un cwestiwn arall o Gaeaf 2008, iddyn ni ddarganfod modulus ag arg 3 adio 2 i dot i gyd wedi sgwario. Felly, 3 adio 2 i dot i gyd i sgwario. So, o'n i alw hwnna'n rhif cymhlyg z, ac o'n i ehangu hwnna allan yn gyntaf. Felly, 3 adio 2 i dot wedi liosi fo fo'i hun. Felly mae gen ni 9, a 6 i dot, a 6 i dot arall, a 4 i dot di sgwario. Ond eto gan gofio, mae canol 12 i dot, fod i dot di sgwario yn -1, beth sydd gen ni fan hyn gywir, ydy 5 adio 12 i dot. Ond wedyn ni ffeindio modulus ac arg y rhif cymhlyg yma. Da ni'n cofio bod y modulus yr un math o beth y theorem Pythagoras, sgwario y ddau beth adio nhw a wedyn ail isradd. Wel, eich efo hwn yn un cyfarwydd. 25 ac 144, sydd yn dod yn 169. Modulus cymryd yr ail isradd positif y hyd, mae'r modulus felly'n 13. Yn yr un modd, mae arg yn gwrthro tan o y dros x. Yn dod yn 12, x yn dod yn 5. Nawr, fydd angen cyfrifiannell y fan hyn. Reid o yn radian mode, felly dad wneud tan o 12 dros 5. Mynd i'r rhaid, fe rwy'n ei 3 lledegol, 1.176. Ac yna, dyn ni wedi ffeindio modulus ac arg y rhif cymhlyg fel yn cael ei ofyn yn y cwestiwn.